Omu mwaka gwa 1902 kandi akatsiga yaaraga abaana boona ngu kwonka abaishiki abu nyina yaazaire aheeru baryegaruriize. Tirahaburagwa tufune amazima genyini kumanya ngu ekibanja n'ekyangye ninshaba nka General Salim Saleh n'abanywani ba late Major Paddy boona kugira ngu banyambe. Ogu naagira ngu ishe atakafiire, omukazi we akatsiga yaamanyisa eka egi ngu abaishiki be babiri ti baishe kandi yaabatwara owaabo ngu ku hahwireho obwire abaishiki aba bakaija barikushaba eitaka baaribaha ngu hati nibenda erindi. Mami nawe yaija yaafa 2002, ku yaagiire kufa nawe yaatsigaho oburagwa kandi omu buragwa bwa taata wangye obu yaabaire atsigiremu atamutairemu. Ataine eki amuragire, hati nawe kandi yaaraga akuunyaka akuha abaishiki. Niinyenda ngu bampeereze obuyambi, ekibanja kyangye emigorro egyo erugeho, ekibanja eki kigarukire mukama waakyo ou baabaire bakiragire, ishe ou yaakiragire akigarukemu. Ogu naagira ngu abaishiki bakaija na banywani b'eishe baabyara emigorro omu itaka rye, ku yaagikwire nikwo kumukoma. Abo abaana baine ishebo, kandi nibo batemiise ebyo ebiti ndi aha. Reero kandi ogwo ogwo ondiijo omukuru owa kashatu, omukuru mbwenu ou ogwo arikukurata taraizire aha, nkareeba abo mbabo abo abaine ishebo. Abaishiki bo bakaheebwa eruguru nk'oku ogu yaakugambira, hariho eitaka eryabaire ritaragirwe, eryo rikaheebwa abaishiki, mbwenu rikaba riheirwe abakazi babiri abo, ryaba ery'abaishiki, nambwenu bakaribabaganisiza ab'omukazi oriya baatwaraho n'ab'omukazi owa kunu baatwaraho. Aba nibashaba abaakubaasa kubahwera hakabaho oburingaaniza. Eitaka eri barikurwanira niryingana na hiika ina. Amakuru aga gashakwa Felix Nduhuura.